Do hymnu. Na początek nawiążę do słów księdza proboszcza i oczywiście słów ojca świętego Franciszka. Bardzo proszę panu dyrektora, żeby na ręce naszego sztandaru zwrócił. I chciałbym powiedzieć, że nam te słowa, które przesłanie papieża Franciszka towarzyszy od zawsze, ponieważ na naszym sztandarze jest i miłość, i prawda, i piękno, i mądrość, bo szkoda, potrzeba jeszcze dużo mądrości. Choć nasz poczet sztandarowy wyprowadzić. Spocznij. Drodzy uczniowie, kochani rodzice, szanowni goście, witam serdecznie proboszcza naszej parafii, księdza Sylwestra Kotyla. Wójta naszej gminy, pana Karola Borka. Przewodniczącego Rady Gminy Leszka Fereńca. Witam naszych radnych, panią Barbarę Garbuszy, pana Kiliasa, pana Wiktora. Witam również gości specjalnych, panią Grażynę Stępień, panią Krystynę Konik, pana Tomasza Baraska. Przedstawiciele firmy Monepi, która jest współudziałowcem naszego placu zabaw, który jest, że tak powiem, dość popularny. Wierzę, że to oddaje prawdę o tym placu. Drodzy uczniowie, przypadł mi w udziale ogromny zaszczyt powitania Was na uroczystej inauguracji roku szkolnego 2013 na 2014. Nie mam wątpliwości, że dla nas wszystkich będzie to rok szczególny, pełny wyzwań, nowych doświadczeń, wytężonej pracy, ale i wielu miłych chwil i wydarzeń. Jeśli tylko włożycie w to odpowiednio dużo wysiłku, jestem pewien, że kiedy spotkamy się tu w czerwcu, będę mógł z dumą podsumować 10 miesięcy Waszych starań i szczerze pogratulować Wam sukcesu. Szczególnie serdecznie chciałbym powitać dzisiaj pierwszoklasistów, którzy rozpoczęli właśnie kolejny etap swojej edukacyjnej ścieżki i dołączyli do grona uczniów naszej szkoły. Mam nadzieję, że czas spędzony w zespole szkół imieniem księdza profesora Józefa Pastuszki w Życzniu okaże się dla Was niezapomniany i po latach, ile z sympatią i lekkim rozrzewnieniem będziecie wspominać nie tylko poznanych tutaj przyjaciół, ale i nauczycieli, którzy z wielkim oddaniem poświęcają się swojej pracy i czuwają nad tym, aby Wasza ogromna ciekawość świata była stale zaspokajana, a stawiane przez Was pytania nie pozostawały bez odpowiedzi. Czego życzę Wam w dzisiejszym konkursie? Myślę, że najlepiej ujął to Leonardo da Vinci. Ci, którzy uprawiają praktykę bezpilności lub by rzec lepiej bez nauki, są jak żeglarze wypływający na morze statkiem bez steru i busoli, nie mając nigdy pewności, dokąd się skierować. Rozpoczynający 13 roku szkolny życzę Wam zatem, moi drodzy,
pewność, że kierunek, w którym płyniecie, jest odpowiedni. Nie da się tego osiągnąć bez pilności, sumienności i uczciwej pracy, ale głęboko wierzę, że dzięki waszym wysiłkom i zaangażowaniu jesteście w stanie obrać właściwy kurs. To od waszych starań i ambicji zależy, w jaki sposób wykorzystacie 10 najbliższych miesięcy. Czego się nauczycie, jakie nabędziecie umiejętności, jak wy pokierujecie swoim rozwojem. Drzemie w was ogromny potencjał. Jestem o tym przekonany. Spożytkujcie go jak tajemnicę. Odkrywajcie sobie pasję, pielęgnujcie, poszerzajcie swoje horyzonty i wytrwale dążcie do wytyczonego serca. Mogę sobie bardzo gwarantować, że jeśli zastosujecie owoce waszej pracy, niejednokrotnie zaskoczą was sami. Drodzy nauczyciele, w tym szczególnym dniu zwracam się również do was. Każdego dnia staracie się być drogowskazem dla młodzieży i dzielicie się swoją wiedzą, służycie radą, wspieracie i inspirujecie. Życzę wam, aby kolejny rok pracy dydaktycznej przyniósł wam wiele zadowolenia i satysfakcji, a jednocześnie, aby wasi podobieczni nie pozwolili wam spocząć na laurach i motywowali was do ciągłego samorozwoju. Uczymy się przecież przez całe życie, także wówczas, kiedy nie zasiadamy już w szkolnych ławach. Pragnę teraz przedstawić nowych wychowawców, tych, którzy byli dotychczas, nie będziemy przedstawiać. I tak, wychowawcą klasy pierwszej szkoły podstawowej będzie pani magister Ula Bono. Zapraszamy. Jest tradycją w naszej szkole, że uczniów klasy pierwszej witamy na słodko, żeby wiedzieli i byli o tym przekonani, że życie w szkole jest sympatyczne, piękne i słodkie. Proszę ich o wystąpienie, natomiast wychowawczynię o wręczenie słodkości. Śmiało, pierwszaków zapraszamy. Widzę, że piękna rzecz na gromadka. No, tam dyrektor jest dużo. Dziękuję bardzo. I pozwolę sobie również, jest to naszą tradycją i taką niespodzianką szkolną, że poznajemy skład pierwszych klas gimnazjalnych właśnie na tej sali. Myślę, że to bardzo dobrze. To prosimy tutaj panią magister Krystynę Gacek, która będzie wychowawczynią klasy pierwszej. A w skład tej klasy będzie wchodzić Tomanek Aleksandra, Turek Małgorzata, Mirakowska Aleksandra, Winerowicz Norbert, Żurek Michał, Palecki Piotr, Kurek Patrycja, Pełgara Kinga, Pastuszka Marta, Łatek Adrian, Mokusa Mateusz, Kęczyk Przemek, Wybrzecki Piotr, Maciał Dominik, Mator Mateusz, Czubak Tobiasz, Czubak Patryk, Waleczek Dominika, Szuc Natalia, List Jaka. I zapraszamy panią magister Rysalek, która będzie w tym roku wychowawczynią klasy pierwszej D. A w skład klasy wchodzą Giemża Klaudia, Małgorzata Kowicz, Borek Natalia, Natalia, Gierawińska Izabela, Karol Dominik, Rutkowski Patryk, Ryczard Paweł, Dubielski Rafał, Kępczyk Leszek, Zaborowska Weronika, Siedmiu Julia, Dziuciarz Angelika, Nowakowska Katarzyna, Wojtka Sławosław, Zając Leszyn, Wicik Patryk, Szymon Kulty i Jakub Bot. Panie, wszyscy mam nadzieję pierwsze 20 gimnazjalne widzą. Powiem, żeby nie przedłużać, tak, że w tym roku szkolnym będziemy starali się realizować
przynajmniej w 90% w sposób jak najbardziej godny z duchem szkoły. O wszystkich zasadach, które obowiązują w szkole, przypomną z osobna w każdej klasie wychowawców klas. Proszę się do nich dostosować. Koniecznie. Dzisiaj na to nie zwracamy uwagi, ale przypominam nam wszystkim, że w naszej szkole obowiązuje oboje zastępcze. I od jutra, jeżeli ktoś go nie będzie miał, będzie musiał się poruszać czymś innym. Dlaczego? Dlatego, że proszę zwrócić uwagę, że staraliśmy się przez ten czas wakacyjny, aby to miejsce waszej pracy i naszej również przygotować, aby ono służyło jak najlepiej. Oczywiście czeka nas jeszcze miła niespodzianka, miła uroczystość, stąd zaproszeni goście. Mianowicie w sposób oficjalny dokonamy otwarcia placu zabaw, który ma służyć nie tylko uczniom klas edukacji wczesnoszkolnej naszej szkoły podstawowej, ale również przyszłym kandydatom i adeptom nauki w naszej szkole. Bardzo proszę, panie wójcie.